Gikundi kia Muthambi Cultural Groups ni batarite nthuki mbithi gutiga kwithirwa bari na ucore butiagirite na antu bakuru. Akema ba gikundi giki baugite mutugo juju jutiagiri kinya anini ba nthuki mbithi baba ni babatere guciebania naju, niuntu baugite kinya ni wagi bwa nthoni kiri mukarie jwa Mumiru. Martin Mugambi nacio tariria. Ntugu nwa ya ithatu, aturi ba location ya Kare na guntu kura kungi kiri gicigo mbunge kia Maara bathuraga antu ba kurugamira mirandi ya kithirikari, mirandi yegie mantu ma urimi. Indi bariuga kairi kwa bakairi batikagerie gucokerithua kithurano giki bakiuragia atongoria ba giciaca gukinya Gataria. Thaino ni tukunukite metho. Tutikwenda ithurano bia guturaga tucokerete a kila ndakika, kila ndakika, tutakumenya bo tukurutha. Siasa tutikujienda, twathura mutongoria uria twathura, niwe twakurukia, tutikwenda gutinda tucoketue nyuma nontu bwa mauntu tutakumenya. Twacoka kwigua ii ni kirarukire, just 2 weeks, kithurano ni kirarukire. Antu turia tugetagira murandi uria twathuranire twona majiaro mau, ti tutikwona majiaro. Wira wetu ni kwiragwa kina ni kiarukire, kina giki ni kiarukire. Nibu tukuugaga ombe nontu tukuthura atongoria. Atongoria baria twathura, batwika bati twetikania nabo ni baega, tutithurana ringi. Bagitumana ntumwa kiri atongoria bao ba giciaca, bariuga bo bakunoga igukara bagicokagira kithurano, bakauga kagita aka kiathuka batiri ogo gucokera. Uria twathura twanenkera giti. Uria twathura twanenkera giti, ga twamuthura tumwendete, tutikwenda gutinda gucokera. Giaku giakinya gia kuromba kura ukorombe, na tugakunenkera kethirwa tukiendaga gukunenkera. Kiria twathurire mwana wa twathurire wa muntu, twauga nwe twaigirira njara. Ai mutongoria wetu aturutira wira buria bwagirite, ni twacoka kwirwa ringi tumuthure, tuthure ungi. Kojo twathurire, agire kironda na bataturingira thimu batwira ni agire kironda. Kinegenua Mpungu amwe o baria bakuthuragwa kiri kithurano giki augite bo ta athurwa batikumenya gitumi kiria baukara bagicokithagirua. Na yabidi tucokere omde kairi nontu bwa gutuika twerwa baria baruthire document iu to mwanka bakame implement, tuthurwe kairi upya, tutiji watho buu buraumite ku. Mbere ndiamba gucokeria antu ba Muragara nkatho nyingi mono nontu bwa kundura maita mairi consecutively, na bakenete mono. Ti twathuritwe ntuku inya kanda tu collect data, na riu ntuku iju inya kairakinyire mwisho, kwatuika riu no kithurano no tucokere, na Ngai aterie ndacokua ku kairi. Menya kurekerwa kuria na kithomo, twathomithua, tucokekerwa ni ground ni kairi, tutikwelewa. Riu menya muradi uju urikara ugicokagirwa, tutikuwelewa by the way. Muthia aturi na nkinya athurani bara bakwithiranite kenda kuthura antu bara bakwenda baugite kira bakwenda ikugunika na murandi uyu. Mono gintu kiria tukurima uku mono ni ndengu na wingi, ugakua ndengu ciumba kwona mbeca, tukagurwa ndengu bwega, na wau inchugu iju tukagururwa bwega, kimera gia ki mugundani tukagururwa bwega. Turitegemera ta urimi bwa nguku batukirie mono, ni tontu ona ri tukurima rimwe no turime na mbura ikarega kwigana bwega, ta thaino tutina mpempa. Mpempa mbura ni iragitire na yathi. No batukirie urimi bwa nguku mono, tukona gwa kwendagia matumbi metu, na tugacoka tukona guntu gwa kwendagia nguku cietu na kiro, tutige kwendagia nguku o ugu kiuthundo. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.